Hey amigos, ¿qué tal? Buen día. Les cuento que este short lo grabé con el audio perdido porque quedó conectado mi Bluetooth al carro y pues me bajé a grabarlo y pues no salió audio, así que aquí les traigo. Miren, aquí les quería mostrar el río donde venimos a bañar. Este es el puente que pasa arriba del río. Nosotros damos la vuelta así y llegamos allá a un parqueo que hay debajo del puente y ahí nos bajamos y ahí vamos a bañar a ese río muy bonito, muy rico. A bañar, a pescar, a hacer un picnic, un área muy bonito. Hay una área donde puedes hacer unos asados. Ahí miren, ahí entre esas rocas se enciende el fuego y ahí hace uno una sopa a la orilla del río, ya sea de mariscos, de gallina o de lo que sea, o una carnita asada. Queda muy rico toda esa área ahí. Hay otra entrada por la parte de arriba, así es que muy bonito para ir a disfrutar. Está en Maryland, el condado de Frederick, se llama el río Monocacy, así que bendiciones amigos, gracias.